Thazadabani ngakpani nupa magi mataudu nupa masu nupidugi mamangda tawgiyauna tawrira natraga tasengna khangningba amadagi hanglibra. Bidyana dada kanabuno tuboy bemada onsinduna mahabuni aina ming hanglise. Bema ingangak na yengduna lay thoibi nokmi. Daboy bema gawbani. Tuboy mangagtunomi aduga oh bema haiba. Bidyana aikoi tegi masal nupini. Tuboy ngakna itay haibadi Priyana ahepa saduna Dapurildo khangdrohe adugi amata ngairaba machal nupi. Oh thoibi mamonokna Daboy yam phabani ingtapani. Bema ikaraduna mamainon thaduna laiki. Tuboy ningamdana thoibi diyeng jerai adubu thoibi khangsinadana nokmi. Bema magina tuboy kawani. Bema kedore wangangdrode. Priyana madi thoibi gumbani wahamata ngangdabani masagi. Oh tumdagi khonjaw thadarai. Bema mayamda loina khonjaw adom lenglai. Purel leptuna leibadu ubada bema pakana. Dada Purel sauna tainan phangkhangda machal nupida tainarai. Lishabem saningbrana ha irangem pambrana. Thoibi Purel gi saptradu kire adubu takna khumlai ngasidi. Mahananat Purel thoibi da onsinduna taningde nang masune mong dia mandana nupayam pamine mona sengolak pishdi. Tuboy Purel da harab yenglamlaga chatpa hauki. Ngaiko Tuboy chapleptuna ngakna leithorai. Purel mamit khuchinaduna Tuboy khaktanaba mongda. Purel gi lambida tingkhautumba oigi khangano noruki komda tagani. Tuboy pisumna maphat ingkhatli. Purel momonokna take care. Purel mamay amuk leithorai. Tuboy na Purel gi lengzamda paiduna yarakta ngangduna. Thamoy gi ningay themjinda hotnariba haksang aduda getumna kakkak thinduna kaihubaki khanaba leite nangonda mangjaba natana. Migi nuksiba mungi khanba misakto aidi nate. Nang nasana nasagi na poche sinjaw. Aisu nupani hauji kudaksida mabu aigi oibiyay. Nangonda thamliba nuksibado munduna lawbusu ngami. Adubu ay adukakna thamoy puksiyal pikpa nupadudi nate. Purel manaton nungang bahurakle. Tuboy su wada makatarai. Nang kapanaba kibagi mailay duna chapanate. Nang kamayok na bangamloy kanbagi ay kongpamase handokpasu nate. Ay sinupani muknaraklati maitigadaba nate. Adubu ay na ay ginuksiraba muluraga mahakin mitagi mamalyamlaba pirang marikar tarakani kanbagi ay kongpamase handokpani. Yam henjilaklati yengnaba tayadana. Asi haiduna kajik handokpaga Purel gi kinama pairai. Bema pakatna dada Tuboy kairaba chimbaldagi thogliba idu makuna taithoi aduga nokrem hegem naraga lei. Purel sauna amuksu thinjali. Thoibi pakatna dadon adumaina tawnuo. Purel chaplepi nupi mangondi yenglai. Kapli yenglibada ubada thauna pharamba nongsadu sajigum itete tharai. Asonba uttuna hanagum asawba sakphamna nupamagi maithongda tangjahalli. Tuboy Purel gi pambomda pop thaduna. Let's start play you and me. Mataudu Purel bu saw haiduna kakak thinba oina thokre. Tuboy nokmi Purel gi natonda khudombi thinduna. Control yourself. Purel sauna phathaba oina lambida taramba nung amada makhongna kawi. Dynal su mafamdu yorokpada tawramliba mayamdu ubada ingangakna. Ichasana kidore. Thoibi mangaktu pet hai. Bidya kidawnare. Bidya kina Purel yenglai. Tuboy nokmi. Kaka kisidawdeda. Thabak ama chatlubada thoibi hoi lerambaduna kakawisi lakpa ude haiduna ay thinjaramage harambani.
Kakalabanina ay hꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ Tuboy purelda nongminok miyenglammaga chatki Dynal tapna Bidya nangdi aiga hankrasi Bidyana Hoy bema adudi ekhoini halamage ko Rishisu machanupigi manakta gari thauchalai Priyadi ngasaidiki ingawngawna leiribani haujiktada gyan lakpagum tawrai Dapurel haujikidu kaino Purel khomlakte Matauduna ta'i asawba hantardi haiba Rishisu haujiktaga laaga ahi apaga sajilai ahi apa sabadi moigi machin manawgili chatni Kaino tormi miyamsina Purelna Bema karo Bema ithak-thakatna Hoy Rishina kai Waga haiba nang bacha nate gari du pai kai thaukhre Kaino kanaga mo waina ure toisina Priyana Dhatu boyka wainariba Handak marak tuboy haiba side hero siga yam toina wainida Ngarang disu inay tayo nakitangayri Nang namanabase kokta amani ko Mi kaysyo haijadaba nupadu dabu puyeme jata amni Nang nakangdaba wari malayramni adunani Mi bumaram laytana pubayaba nate Oh aduna bu angaw bani haisini Angaw basu tamoy pan bani Kay bukanagi kangdine mi punaraga kutna hadra kangdi Nati kay kanagi haywane Ngayak sawbadadine nabaga kangbaja nate ko Taningdi Haujiki landu nang kangdabagi wani Aidi kaplakanik pachani Kiyam tina kanakrage Oh aikoi hero natine makudhan banate Manada tinjin bagi wani Kikadine fazayne Mi pubadadi posam tay Madunu pado manatonduga Wadu haina tik no Migi manaton yengdrasu kokaro tenge Hoy he Priyadu gari da kakhalai Nangsu krangana la amadine adu phajaba fight urumgadabane Ho koidi toina ure aduna amuka nauba uningbaga faudreda Waga ngangde me khudhekta thaiba Adune nupa thokpa aido Pamzadre nupa thokpaga Aikoidi jagana boyne pame mapunsigi nupiga hana yengdribado Mayambadubu asigumba haiba ngamine Khande matamanganba Tamo James tu aikoirage Bema mayambada nupa koigi haiba ngamba Adusu imanaba Nangna hanbani As kande se amta haina biyo ko Nupa maina hairaktrami na nupi aina hauba tare Bema yam taningi ko Haina mayim yausilakle Gari du geres da thaujilam laga imungda prap changaktuna Araiba pot kai langkhaiba horai Lamhenba irang toba Aina haiba wabu thawaidaba usitaba Aina haiba wa indaba kasai Khangni purel kanano khangan batayadana Aisinu pani haikiba wa tawdana tokloi Mai tu boyadana kai henge Karamba jagatano mani helise Mahagi damakta nupi mayam ama mirairaga Aina number ka simdana liyamna leire Aduga singnarabanina Fayaba hausi nupi araiki flat tawgeba Aduga thoibiya Nangsu purel aigi langdaki kadaidu chenga habado Aina yenge Purel amuk sauna Mahasoina kartanane mayumdagi thangaga porkani ko Kanano mina sawringi sida changleise Purel sauna fatlai thurai adubu mapaleirambadu ubada chaplepi Kanaga mawaina de Kanaga wine Nangdi kaya sokpa udeda Aina furamane mana furapanade Kaya muktaramino mana ichada Bigi kolesta leramine Kolesta lerambagi hekta pubi abrane nangbo Mi usitaba amsu yauri magido Masu bina pamnaba yaningnaba torkadaba male As papa ai thazaragtreda Amadudi nupini am pambaneba Kaya phingdabane Ngahanbana Adu oiragana kok pharaga loiredana Phabude phado leireda Adu aina ma nungsibadagi Amaduna ma nungsibana henba manba ma yauri Pi pangmai khotli yam haikibane Adu ada khangdeko nupa natro apamba poti phangdana tokpa yaroi Nang nupa natro ngamnaba taw
Mapa ibungosu wahi kharadu hairamlaga chakre. Purel I kana kangtholduda makhongduna kauksili. Aduga praprap laktuna thongdu loktawi. Aduga washroom changduna sowardu thaduna masada chakliba may chaktu ingthali. Mingselda tariba masagi mamita munna yengduna. Aibu hingchay timba yamalabo. Hera flat aray kitoksinge. Praprap thoraktuna Google da nupina yananaba kaitawayay haibagi haibana chingba kaya amma yingi. Somdasu thoibidu purelgi sathiba manba wangangdana khuthaba mataudu mitta uduna sumleire. Hingchaba haisini mibu adukthina phubahona bro. Mani nangdi hingchaba mihotpa. Tanjaduda thoibigi phone da message lakpagi notification ama lakpaduda thoibi changduna yenglui. Laminbi oigano haraga laminbi oraba natro. Fai aina kari karamba thabak paikhalake habado yengsemu. Matam kuina leisaduna leijakisanu khanbani. Yadre nangna purel aigi sangaida lakningle haina invite oraba natro. It's okay. Thabak oina pangthokpana aigi thongni. Message su ubada thoibi pakhatpagi mihuldu kana chongkhalai. Adu pakhalingai duda hena pakhathalage khalabra number adudagi call tawsilai. Thoibi ki bana makhutan nikle call du hanjin tawsilai. Thoibi upai leita paikhatli. Hello haibaga nangde. Thonganu tholo. Aha. Aina isni thonganu tholo. Nangna tholo pangamoi haragana nangi kada ichangakani. Thoibi mangla tai bangla gyan tadana ungduna lay. Minute mangadagi hena ingai roy. Koldo fatka I tut tawba makholaduna thoibi gyan lakpa mali masadu tarang chatli. Ma nupasi karamba nupano khanglabani. Mana thokludradi magi kada changlakani haibadu khangbangammi. Nupasi na harisi thoktabu sungamde. Phiyandiya liba skaptu yanduna tapna thoklai. Dynalsu arapada operation jatki ahal anidusu joina lekaigi luhungba machatki Ritana chakhumda chanuga chak thongli. Thoibi tapna thoklai gate to hanglakpada nupadu ngasidi buleta laklamdre car blue color amada laklami. Thoibi ipapakhatna kaino tatot wadu mapung phana haiba nangde nupidubu gari rik chingsinduna thonglon sinkiba. Thoibi laubu sangam hodre gari du arebe spita netuna thokibana hankre.